Dapa hangrai channel ni bisingti ang narokno phunuknani bagui chachugui tongo. O picture rokno naiye chwng belai no wana thai tei kiri thai. Chini dapha ba tamo komona digida thangui tongkha. Buini dapha bai mangse tongthok chathok hamya wngui tonglai ma chwng nugui tongo. Nasik naikha hingkhai nainai di chini daphani bwrui borok buini daphani borok hamya borok bai mang gdaljak kubuljak tomung sitra tongui tongmani nugo tei kaijagui tongmarok nugui tongo chwng. Omo hai khe chini dapha 50 boshor chwng tongnani nanglak kwmawi thanai. Aboni bagui omo hai picture rokno nugui chini bwkha belai no thwijak tei bwkha belai yokjak. Aboni bagui chwng belai khe ma kaya bwrui ni buma bupha rokno omo hai rokni yakni katrina nangnai tamoni hinkhe omo chini daphani lukurokni himna lachingma chingsiya norog buma bupha hinjani lachingsa. Nai naidi omo hai khe salbrum brum Bangladesh ni uansa rok bo chini terpa o habui tongo. Khe chwng minority wngnani tei bwswk jora nangnaiba aboni bagui chwng omoni yakni yoknani bo lama o himkhai chwng yoknai obono chwng nasikna nangnai. Tamoni bagui himlai chwng thansa ni bisingtwi omo rokni yakni yoknai nasigui naidi o picture rokno belai uanama chingchakhe chini daphani borokno satokha tei chesatwi khlaikha. Omo hai simiya chwng salbrum brum no chwng omo hai rokno chwng khibinani nangnai belai lachingma chingsa kokthai.